Barita nauli na sinurat ni si Mateus. Onma surat partuturan ni Yesus Kristus, anak ni si Daud, anak ni si Abraham. Anak ni si Abraham si Ishak, anak ni si Ishak si Jakob, anak ni si Jakob si Juda dot akka haha anggina. Anak ni si Juda si Peres, dohot si Sera, sian si Tamar. Anak ni si Peres si Esrom, anak ni si Esrom si Aram. Anak ni si Aram si Aminadab, anak ni si Aminadab si Nahason, anak ni si Nahason si Salmon. Anak ni si Salmon si Boas, sian si Rahab. Anak ni si Boas si Obed, sian si Rut. Anak ni si Obed si Jesse, anak ni si Jesse Raja Daud. Anak ni si Daud si Salomo, sian Jolma ni si Uria. Anak ni si Salomo si Rehabeam. Anak ni si Rehabeam si Abia. Anak ni si Abia si Asa. Anak ni si Asa si Josafat. Anak ni si Josafat si Joram. Anak ni si Joram si Usia. Anak ni si Usia si Jotam. Anak ni si Jotam si Ahas. Anak ni si Ahas si Hizkia. Anak ni si Hizkia si Manasye. Anak ni si Manasye si Amon. Anak ni si Amon si Josia. Anak ni si Josia si Jekonya, dohot akka haha anggina. Ima ditiki habu buang nasida natuhuta Babel. Jadi dong tarbuang nasida. Tubuma si Sealtiel, anak ni si Jekonya. Dungi si Serubabel, anak ni si Sealtiel. Anak ni si Serubabel si Abiud. Anak ni si Abiud si Eliakim. Anak ni si Eliakim si Asor. Anak ni si Asor si Sadok. Anak ni si Sadok si Akim. Anak ni si Akim si Eliud. Anak ni si Eliud si Eleasar. Anak ni si Eleasar si Mattam. Anak ni si Mattam si Jakob. Anak ni si Jakob si Joseph. Dongan saripe ni si Maria, nama nubuhon Yesus, namargoar Kristus. 10 dotorop ni sundut ni si Abraham rodi si Daud. Laus 10 sundut do olat ni si Daud rodi habu buang nasida tuhuta Babel. Jala 10 sundut do muse olat ni habu buang nasida sahat rodi Kristusi. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Uji oroan ni si Josepi dope inana si Mariai. Gabe-gabean do ibana sian tondi parbadia. Andorang so masih padonohan dope nasida. Allah perrohan na bonar si Joseph, namangoro si Maria. Dangadong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama naing sirak konon na songoni. Alai dina songoni dope tahi ni rohana. Di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani namandok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alam roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse. Ay nasianton di parbadia do naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana. Yesus do guarna bahenonmu. Ay paluanon na do bangsona sian akka dosa nasidabe. Masa pesudenay asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhitesian panorirangna namandok. Ida hamuma gabe-gabean do nabarbajui tubuan anak maibana. Jala bahenon do guarna Immanuel. Lapatanna dongat tama debata.
Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi ma hata ni suru-suruan ni Tuhani. Saut ma dialap na ni olinai. Alai lasso ditanda pai matubu buha bajunai. Jadi digoar ma ibana Yesus.